Opatsani nkhani ndine Sibongile Yambo poyamba mitu yake. Anthu 26 afa pa ngozi ya minibasi ku Kasungu. Global Fund yapereka ku dziko la Malawi pafupifupi 900 billion kwacha yoyendetsera ntchito zolimbana ndi HIV chifuwa chachikulu ndi malungo mpaka 2027. Sinode yaikulu ya mpingo wa CCP yapeza 196 mwa 250 million kwacha yomwe ikufunika pa chikondwerero choti mpingo wakwanitsa zaka 100. Mu nkhani zina, anthu ku South Africa akupereka ulemu wa mphunzitsi yemwe anali wokondedwa mdziko lonse William Smith yemwe amwalira ndi zaka 85. Tsopano nazi nkhanizi. Zadziwika kuti anthu 26 ndomwe afa pa ngozi yomwe yachitika ku Kasungu lero minibasi yomwe inaombana ndi galimoto yonyamula mafuta itayaka. Nini wa polisi ku Kasungu Joseph Kachikwata anthu 25 apsera mgalimotoyo pomwe mmodzi ndi wakapala wanjinga kapalasa yemwe minibasiyo inamuomba poyamba. Ngozi iyi yachitika mmawa tsiku la lero mudzi wa Katondo mu msewu ochokera ku Chinkhoma kupita kwa Asante Mbomalo. Akuluakulu akhoso ya Kalonga alangiza mabungwe omwe amathandiza anthu okhudzidwa ndi ngozi zachilengedwe kuti agwirizane ndi magulu obweketsa ndalama kuti azipereka ngongole kuti athe kuyamba business ng'ono ponena kuti kudalira zolandira ndikosadalirika. Mmodzi mwa akuluakulu akhosolo Victor Phiri wauza Zodiac dzulo pomwe bungwe la Anglican Council of Malawi magawa chakudya kumanja okhudzidwa kuti kubereka kwa ngongole ndikothandiza kumanja okhudzidwa kuti akhale ndizo ozidalira pachuma. Komiti yaikulu ya chipani ya United Democratic Front UDF ikuyembekezeka kukumana lero kuti ikambirane za tsiku la msonkhano wakulu wa chipanichi. Mkulu wofalitsa nkhani mchipanichi a Yusuf Mwawa wauza Zodiac dzulo kuti pa msonkhanowu makomiti ang'onoang'ono a msonkhano wakulu akapekanso malipoti akukonzekera kwawo. Hastings Chimani andi zambiri. Chipani cha United Democratic Front UDF chitasintha tsiku la msonkhano wake waukulu lomwe linali pa 3 August 2024. Komiti yaikulu ya chipanichi akuti ikumana lachinayi pa 23 September komwe akakambirane za tsiku latsopano la msonkhanowo. Mkulu wofalitsa nkhani mchipanichi a Yusuf Mwawa auza Zodiac lachitatu kuti pa msonkhanowu makomiti ang'onoang'ono a msonkhano wakulu akaperekanso malipoti pokonzekera kwawo. Izoona kuti tidasintha tsiku la National Conference yathu iliyo pa 3 August ndipo wiki ino National Executive Committee kukumana kuti ikambirane makamaka za madeti anyuwani amene tikhoza kukumana kuti tipange National Conference. Komanso kumene kukakhalapo zinthu ziwiri zitatu zimene tikakambirane makamaka zochokera ma subcommittee amene akonzekera za conference imeneyi. Komanso tikaonabe zinthu zina zimene tikuziona kuti izizi ngati osazikonza mwina ena akhoza kulephera kupikisana nawo. Wole constitution yathu ikuona kuti ikuyankha mafunso onse amene anthu achipani cha UDF mmene akufunira. Padakali pano wogwiritsa udindo wa mneneri wa chipani cha People's Development PDP a Rose Msonkho ati palibe chasintha pa masiku a msonkhano waukulu wa chipanichi omwe ndi pa 13 ndi 14 September. Ngambe takati kufotokozera ngati chipani kulena kuti tikhale ndi msonkhano waukulu pa 13 komanso pa 14 September chaka chino, ndipo kufikira pano palibe chimene chasintha. Tikukonzekerabe msonkhano umenewu ndipo uchitika madeti amene afotokozawo. Mukudziwa yanena kuti msonkhano umene waukulu ukakhala kuti nthumwi za msonkhano zikasankha ndi mipando yosiyanasiyana. Kufika pano anthu ambiri apereka kale makalata awo, ndipo tikudziwa yanena kuti pomadzafika tsiku lina kuti kutseka kuchidzakhala kuti anthu ambiri apereka manomination yawo. Victor omwe amayankhulapo pa nkhani za ndale mdziko muno ati zipani zomwe panopa sinapange misonkhano yake yaikulu zipereke mpata kwa anthu onse kudzapikisana nawo pa maudindo akuluakulu monga president pofuna kupewa zomwe zachitika ku misonkhano ikuluikulu ya zipani za MCP ndi DPP komwe Lazarus Chakwera ndi Peter Mutharika analibe kupikisana nawo. And pempho lathu kwa zipani zinazi zoti zikamakhala ma convention awo aonesetse kunena kuti pampando aliyense wina aliyense apatsidwe mpata kupikisana nawo mosaopsezedwa kapena mosatengedwa ngati kuti zokukira chifukwa choti waonetsa chidwi chokuti afuna kuyima pa mpando wina wake makamaka mpando wakula kwambiri umakhala mpando wa mtsogoleri wa chipani chimenecho. Padakali pano zipani za MCP ndi DPP zapanga kale misonkhano yawo yaikulu m'malo mwa Zodiac kuno kumulanje ndi Hastings Jimani.
unduna za moyo walengeza kuti mdziko muno mwapezeka anthu awiri omwe akuganiza kuti ali ndi nthenda ya zilonda zapakhungu mpox. anthu awonse ndi amuna bambo wa zaka 31 yemwe amuyika malo opatulika ku chipatala cha Queens, komanso mnyamata wa zaka 17 yemwe ali ku nyumba. onsewa ali ku Blantyre ndipo alibe mbiri yotuluka kunja kwa dziko lino posachedwapa. dziko la Malawi landi pafupifupi 900 billion kwacha kuchokera ku Global Fund kuti zigwire ntchito zolimbana ndi HIV chifukwa chachikulu ndi malungo kuyambira chaka chino mpaka 2027. mneneri unduna zachuma Williams Banda wati akuluakulu a boma la Malawi ndi Global Fund asanana mgwirizano wa ndalamazi mwezi uno. katswiri pa zaumoyo Maziko Matembo ati iyi ndi nkhani yabwino, koma walangiza omwe agwiritse ntchito ndalamazi kuti atsatire ndondomeko zomwe dziko lino lagwirizana ndi Global Fund. Kasimwa thandizo la ndalama lokwana $525 million za Amerikazi lomwe ndi pafupifupi 900 billion kwacha likuyembekezeka kugwira ntchito zothandiza kulimbana ndi HIV, chifuwa chachikulu cha TB komanso malungo kuyambira pa 1 July 2024 mpaka 30 June 2027. uthenga omwe unduna wa zaumoyo watulutsa wati $419 million ndi za ntchito zokhudza HIV ndi TB, pomwe $84.4 million ndi za ntchito zolimbana ndi malungo. Williams Banda ndi mneneri ku unduna wa zachuma omwe umayendetsa chuma chomwe dziko lino limalandira kuchoka ku Global Fund. Ndizona kuti boma la Malawi anda ndalama za ku America zokwana pafupifupi $525 million imene ichita njira ya kuntchito za umoyo monga ngati za matenda HIV, TB komanso matenda amalungo. Boma likha posachedwapa likupanga ndondomeko osayinira ndalama zimenezi. Pakadali pano olankhulapo pa nkhani za umoyo Maziko Matembo wayamika Global Fund kamba kathandizoli, koma walangiza boma ndi mabungwe omwe si aboma omwe alandire thandizoli kuti aligwiritse ntchito moyenera. Granti imene wabwera ndi ndondomeko zake ndeti kukhulupirana kuti ndondomeko zake zitsatidwa, komanso mu granti imene muli anthu ena mabungwe amene saboma amene ndithu anapanga apply nawo ndikulandira granti imeneyi kuti amenewo athandiziranso kuti ndalama zimene zigwiritsidwe mu ndondomeko yake, komanso kuyesesa kuti auze anthu kuti azitha kumapita kukatenga ma services. Mfundo yachitatu ya mfundo zachitukuko za mgwirizano wa maiko UN imati maiko kuphatikizapo Malawi aonesetse kuti anthu asamavutike ndi matenda opeweka komanso imfa zosayenera, poonetsetsa kuti ntchito za umoyo zikuyenda bwino pofika mchaka cha 2030. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Kasim Aubi. Tsopano tono momwe ndalama yakwacha kuchita pa msika poyerekeza ndi ndalama zina zikuluzikulu za maiko ena. Umuni momwe ndalama yakwacha kuchitira pa msika poyerekeza ndi ndalama zina zikuluzikulu pa dziko lapansi malinga ndi banki yakulu mdziko lino ya Reserve. Mwene nkhani pano pa Zodiac mundine sibongirezi yambo tonenso mitu yake. Anthu 26 afa pa ngozi ya minibasi ku Kasungu. Global Fund yapereka ku dziko la Malawi pafupifupi 900 billion kwacha yoyendetsa ntchito zolimbana ndi HIV chifukwa chachikulu ndi malungo mpaka mchaka cha 2027. Sinodi yaikulu ya mpingo CCP yati yapeza 196 million mwa 250 million mwa kwacha yomwe ikufunika pa chikondwerero choti mpingo wakwanitsa zaka 100. Ndipo mu nkhani ina anthu ku South Africa akupereka ulemu wa mphunzitsi yemwe anali wokondedwa mdziko lonse William Smith yemwe amwalira ndi zaka 85. Bungwe
bungwe la Catholic Relief Services lakhazikitsa malo osulira ophunzira ntchito za luso lamanja kuti athandize pa masomphenya aboma othetsa ulova mdziko lino. Polankhula pamwambo okhazikitsa ntchitozi ku Lilongwe Technical College, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la CRS a Crispin Magombo ati ntchito iyi adza kutsata kafukufuku yemwe anachita ndipo cholinga chake ndikufuna kusintha ganizidwe kuti anthu akamaliza maphunziro adzilembedwa ntchito malo mokhazikitsa ntchito zawo ndi kumalemba ena. Ntchito iyi yomwe ndi ya chaka chimodzi inayamba mwezi wa Oktoba chaka chatha ndipo inayamba ndi thandizo lochokera ku bungwe la SEED ndipo yaphunzitsa achinyamata 50, 25 kuchokera ku Namitete ndipo ena 25 kuchokera ku Lilongwe Technical College. Magombo fotokoza. Ngati bungwe la CRS timayang'ana umoyo wa munthu in totality, and chimodzi chimene tinatha kuona ma communities amene tikugwira nawo ntchito ndi anyamata ambiri amene akudutsa kumaliza skulu, koma akamaliza skulu akungokhala akuyembekeza kunena kuti alembedwe ntchito. Ife tinaona kunena kuti chimenechi chikutivuta kwambiri chifukwa chaka ndi chaka anzathu amene akupanga za maphunziro akutulutsa anyamata ambiri koma akulowera kuti akungokhala m'midzi. Ndiye ife tinaona chosoweka chimene chinalipo andi tinalumikizana ndi anzathu kupyolera mpulogalamu imene ASEED anatithandiza makobiri kuti tithe kuwafikira achinyamata amenewo. Cholinga chenicheni nchonena kuti tiapatse mphamvu, tiapatse maphunziro, tiaonetse kumene akuyenera kupita, kunena kuti kupyolera mu skulu imene apanga akhozenso kukayamba mabizinesi. Ndiye lero taona Parali pano mmodzi mwa akuluakulu bungwe loyang'anira luso la TVETA Joseph Sambaya wati bungweli lachita ubale ndi bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF ndi mabanki obweketsa ndalama kuti athandize ophunzira ndi mpamba. Achinyamata akamaliza maphunziro awo ku Technical College makamaka amene akufuna kuti ayambe mabizinesi awo, vuto limene amakumana nalo ndiloti kodi mpamba tiutenga kuti. Ndipo ife ku TVETA pozindikira chosowa chimenechi tinasayina mgwirizano ndi aku NEF komanso aku FDH Bank ndipo tukambira naso ndi ena kuti abweremo ncholinga chonena kuti makampani amenewa akonze ngongole za paderadera zimene akhoza achinyamata wakupeza kuti aziyendetsa mabizinesi yawo. So mmene tikukanena pano ndiye kuti achinyamata amene akhoza kufuna ali ndi mwayi ofika ku maofesi TVETA kumene tiwathandize ndi mafomu amene akhoza kuchita filu kuti akapeze ngongole ku NEF kapena ku FDH Bank zimene ziwathandize kuti azichita mabizinesi yawo, powathandizira kuti asakhala anyamata amene atamaliza kuphunzira akunkanasaka ntchito, koma ngatanga konde iwo ayasegule mabizinesi yawo, alembe anthu ena ntchito ndipo azichita bwino kupita mtsogolo. Kafukufuku watsopano wa bungwe la zakafukufuku la Institute of Public Opinion and Research IPO waonetsa kuti kugwiritsa ntchito lamya potolera uthenga wakafukufuku nthawi ya ngozi ndi njira yodalika kwambiri kuti okhuzidwa afikidwe msanga. Mmodzi mwa akuluakulu bungweli Professor Michael Chasukwa wati phindu lalikulu la njirayi ndiloti anthu amagwiritsa ntchito ndalama zochepa potolera uthenga. Iwo kafukufuku amene tingachite pa malamya ndothandiziraso atha kutipatsa information yabwinobwino yoti itakutithandiza kumapanga ziganizo ndondomeko zachisankho, ndondomeko za chitukuko mdziko muno. Inu ndine tidziwa bwino lomwe nena kuti mupange kafukufuku mumafuna ndalama za nkhaninkhani, makamaka kafukufuku amene mukufuna kuti apereke chithunzithunzi cha dziko lonse. Munayenera kuyenda ma district 28 Malawi muno, munayenera kuyenda ma councils 35 Malawi muno, koma kugwiritsa ntchito lamya mutha kupanga zomwezonso ndikupeza information yofanana ndi imene inu mukanayendera, kandi information imene ndimene ngathandize kumapanga ziganizo zoti tiyende bwanji pa chitukuko. Ndiye chimene tinganene tionena kuti kafukufuku wochitika palamya mutatsatira zonse zoyenerera research imene inamakhalira kupangira imene kafukufuku munayenera kuchitira. Mkulu ona zakafukufuku bungwe la National Planning Commissioner Andrew Jamali wayamikira kafukufuku ponena kuti zotsatira zithandiza dziko lino kukwaniritsa masomphenya ake achitukuko Malawi 2063. Kawiri timagwiritsa ntchito kafukufuku wamkulu ngati uja timati Malawi Demographic Health Survey amene amatenga ndalama zambiri nthawi yayitali
kuti tizindikire kuti anthu akhudzidwa bwanji ndi chimene chachitikachi ku nkhani za imfa. Ndiye timafufuza kunena kuti kodi tingachite bwanji ndondomeko zothandiza kuti tithetse ma situation ngati amene akupangisa anthu kuti afe mwadzidzidzi chonchi. Njira imene ikufalitsidwa papa mukafufu amene wachitika ndiyo kuti tingathe kutolera information yomweyo popanga mafoni. Ndiye nkhani ndionena kuti tikuunguza unena kuti mafoniwa information imene tingapeze kuchokera ku mafoni ndi imene tingayipeze popita ukapanga dikafukufuku yotoka ikugwirizana bwanji in terms of quality kapena kuti kuidalira kwa kadalilikidwe kake. Ndi zimene zitikatsimikiza unena kuti pambali pokuti tingapita ukapanga kafukufuku chatoka ndi mapazi tingathenso kungoyimba mafoni zikatsimikizika kuyang'ana nkhani ya makosti ake tiyang'ana nkhani ya ukadaulo wake othekera kuti tingapanga information imene kuipanga analyze kuchokera ku njira ngati zimene zozo zikakhati zatheka zichepetsa the cost kapena kuti ndalama zimene zingamafunikire tipange kafukufuku ngati amene yoyo ndi kuti tapeza sino ndaikula mpingo wa CCV yapeza 196 million kwacha mwa 250 million kwacha yomwe kufunika kuyendetsera chikondwerero choti mpingo wakwanitsa zaka 100 chiukhazikitsire mdziko lino. Mwambo uchitika ku mathero a sabatayi. Mlembi wamkulu wa sinodi Mbusa Mwayi Chilongozi wana ndi chikhulupiriro kuti akwanitsa kupeza ndalama zonse ndipo pali chiyembekezo choti mtsogoleri wa dziko lino akhala nawo kumwambowo. Anthu akadakutumiza ndalama tikadagulisa salo tikadagulisa malonda amene tinalo ndipo ndalama zikulowa ndikukhulupirira kuti kufika Sunday tikhala kuti takwanisa target yathu. Chifukwa ku book launch taikaso budget ya 50 million imene tikuti tikapanga raise ndalama zimenezozo pa tsiku limenelo. Mpingo wa CCP kuyamba kale kuchiyambi ukugwira ntchito limodzi ndi boma. Kugwira ntchito limodzi ndi boma ku ntchito za chitukuko komanso za umoyo chifukwa tili ndi zipatala. Tili ndi zipatala za mission ku masinodi athu onse kuyamba kumpoto mpaka kumwera komanso tili ndi masukulu. Timayamba sukulu ku mmera mpoyamba kwa ana ang'onoang'ono primary ku secondary komanso pano tili ndi ma universities. So far kuno ku Malawi CCP ili ndi ma university 4. So ndikuti tikuthandizana ndi boma pa nkhani za chitukuko. Ndinono zokopa alendo Vera Kamtukule ati boma lionetsa kuti pachitika kafukufuku ozama pa chomwe chachititsa ngozi ya ndege yomwe yaphetsa anthu awiri odzaona malo chitsa chidwi mboma la Nkhotakota. Ndinayi ati ngoziyi ndi yodandaulitsa koma yamikira anthu mabungwe ya boma ndi magulu ena pothandiza kupulumutsa nzika ku Netherlands pa ngoziyi. Akamtukule anena izi atacheza ndi mayiyo yomwe amugoneka mchipatala cha mboma la Nkhotakota. ine ndilo chisoni nena kuti ngozi imene yachitika mukuzotetaluza anthu awiri komano ndilisosangalala kwambiri chifukwa cha chimene chachitika. Ndinali muode apa pamene mankhula ndi munthu amene wapulumuka apa ngozi imene mtsikana wa ku Netherlands akundiuza kuti kumeneyo sindinaoneko chimwemwe komanso kuzibereka kwa anthu kumene ndachita kuona pa nthawi imene tinachita ngozi kuti iye atapeza kuti watuluka mndege muja anthu amidzi anabwera asodzi anabwera kuzandithandizira kuntulusa waona azimayi amene anandithandizira kuti abwere kuchipatala kuno komanso atafika kuchipatala kunoko waona amene walandiridwira akunena zonena kuti akomalayo ndi mwamanena kuti ndi warm heart of Africa mmanena ndi za chilungamo ndi kwa ineyo ndikuona ngati ndi chinthu chamtengo apata chimene chikweni kuti tikachisangalire ndauzaso madokotala ndi manesi alisa amagwira ntchito nokuti magwira ntchito tamandika patient achionena kuti ine andisamala kwambiri kunoko mapartners athu amene timagwira nawo ntchito ifeyo kusamala za chilengedwe za Nkhotakota game reserve ndi amene sanathandizaso kwambiri kupereka za magalimoto ndi zina zotero ngakhalenso even zogonera zimene wagonera kunoko zakudya kumbweresera patient wathu. Tsopano tulopo nkhani za masewero. Omwe akonza mpikisano wa Mr. Zomba bodybuilding and powerlifting ati mpikisanowu ulipo 15 October mu mzinda wa Zomba. Yemwe amakonza mpikisano wa Bradley Maniwati izi zikutsatira thandizo la 500 kwacha yomwe anthu ena akulilongwe motsogozedwa ndi atusaye maupingu apereka zothandiza mpikisanowu. Alimani akufotokoza. Ndizoona ifeyo Mr. Zomba talandira thandizo kuchokera kwa Mr. Tusai Mwaopiu. Mr. Tusai Mwaopiu anatithandiza pofunafuna anthu ena mulilongwemo ngati fundraising kuti apeze ndalama ndithu 500,000 imene atitumizira 500,000 kwacha kutitumizira kuti Mr. Zomba ichitike. Mr. Zomba ichitika pa 15 October 2024. mukuzindikira kuti timayenera kupanga Mr. Zombai pa 6 July koma tinalephera chifukwa chokuti tinali ndi mavuto azachuma. Ndi apa pamene zilili ndi nkhani yokuti
tikukhulupirira kuti Mr. Zomba itheka panopa zokonzekera zikuyandikira kumapeto zikupita kumapeto chifukwa chokuti tangosala ndi 300,000 yoti tikwanilise budget yathu komabe tikuyang'anayang'ana anthu ochuluka amene angathe kutithandiza ndi ndalama kuti timalizise zonsezi ndipo mwinaso itati yachuka kuposa amene apanga budget kuti anyamata athu azande ndalama zambiri. Mpikisano unochitika kuna minyozira ndipo tikuyembekeza kukhala ndi anthu odusa fete ngati opanga nawo mpikisano chifukwa nthawi zambiri timakonda kukhala ndi anthu mwina 35 pena timayandikira kupene 40 panonso tikukhulupirira kukhala ndi nambala yomweyi kapena kuposera. Munkhani ina anthu ku South Africa akupereka ulemu wa mphunzitsi yemwe anali wokondedwa mdziko lonse William Smith yemwe amwalira ndi zaka 85. Mphunzitsi wokondedwayu yemwe amaphunzitsa masamu ndi sayansi wamwalira lachitatu mawa atadwala kansa banja lake datero. Mphunzitsiyu yemwe anachuka kwambiri anali ndi programu yophunzitsa pa wailesi ya boma ya SABC kwa zaka zambiri zomwe akuti zakhudza mitima ya anthu ambiri South Africa. Iye analandira ulemu mmoyo mwake chifukwa cha luso la kuphunzira kuphatikizapo mphoto ya dziko lonse mu chaka cha 2019 yopekedwa ndi President Cyril Ramaphosa chifukwa cha zomwe amachita pa masamu ndi sayansi. President Ramaphosa wati mphunzitsiyu amamukonda ngati chizindikiro cha maphunziro ndi chikhalidwe cha dziko la South Africa. Tikateso tatsiza nkhani zathu sanasiyane nayo mitu yake. Anthu 26 afa pa ngozi ya minibasi ku Kasungu. Global Fund yapereka ku dziko la Malawi pafupifupi 900 billion kwacha yoyendetsera ntchito zolimbana ndi HIV chifukwa chachikulu ndi malungo mpaka 2027. Sinodi yaikulu ya mpingo wa CCB yapeza 196 million kwacha mwa 250 million kwacha yomwe ikufunika pa chikondwerero choti mpingo wakwanitsa zaka 100. Ndipo anthu ku South Africa akupereka ulemu kwa mphunzitsi yemwe anali wokondedwa kwambiri mdziko lonse William Smith yemwe amwalira ndi zaka 85. Werengani zambiri pa tsamba lathu la zodiacmalawi.com. Ndine Sibongerezi yangu makomosi.